Moldova devletin hem Gagauziyanın saymak palataları 2018-ci yıldan 2020-ci yıladan audit bakmakların süresindä belli ettilär kanuna karşı gitmekleri bücetin harcamasında. Sonuç kararda yazdırılı, ani Bakannık komiteti plana görä gelirleri toplayamadı. 2018-ci yılda gelirlerin sayısı 93 proţentti, 2019-cu yılda 78, ama 2020-ci yılda sade 60 proţent. Неисполнение плановых доходных источников. Gelirlerin iisilmesi negativ belli etti kendilerini bücetin harcamak tarafında da. Üüseldi bücetin kreditleri dä, angıları etişti birkaç miliona. Показателей. Gagauziya Halk Topluşu başının yardımcısının Aleksandr Tarnavskiyin bakışına görä, Bakannık komitetin beterinä bir sıra insana lääzımnı programalar durgundu. Uşakların doyurulması liţey klaslarda, Şılaklı küü. Saymak palata kendi dokumentindä nışannadı, ani Bakannık komiteti verer subsidiyaları ekonomika agentlerinä, esaba almayarak normativ bazayı. Так, в Гагаузии осуществляет деятельность ферма по выращиванию породистых лошадей «Ат Пралин». Bölä çalışêr At Pralin ferması, neredä safkan atları büüderlär. Auditorcular belli ettilär, ani kurum çalışêr bücet paralarınnan. Subsidiyaların sayısı 3 milion. Angı çıkış? Bakannık komiteti devlet kurumnarına bücet paralarını verer kanuna karşı. Исполнительный комитет полностью финансирует государственное предприятие «Ат Пралин» из бюджета в нарушение нормативной базы. Deputatlar nışannadılar, ani delegaţiyaları karşılamaa deyni paraların harcanması hep normativ bazasında yok. Bu neetlerä Bakannık komiteti kendi başına bücet paralarını harcamış. Bölä 2018-ci yılda investiţiya foruma 2 milion verildi. Зачитаю несколько шокирующих. Saymak palatanın açodundan isteerim birkaç şok ţifra sizä okuyayım. Kofeyä, imeklerä deyni harcanmış 233 bin ley, tehnikayı kullanmaa deyni 220 bin ley, çeviricilerä 230 bin ley ödenmiş, dekor düzmää deyni 219 ley verilmiş. Bu harcamaklar gitmiş sade iki günün sırasında. И это только за два дня форума. Hep ölä güreşmää hem durgutmaa deyni kovid-19 virusunu rezerva fondundan 23 milion verildi. Ama halizdän sade 10 milion harcandı. Bundan kaarä 7 miliona yakın verildi, ki yapmaa Valkaneşin dolay bolniţasında infekţiya bölümünü. Ama o paralar oraya etişmedi, remont ta yapılmadı, çizgiledi Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Mihail Jelezoglu. Такие неразумные расходы как в период пандемии, так и в нынешний период, это не только Bölä boşa harcamaklar pandemiya hem şindiki zaman kanuna karşı gitmäk. Burada kalkêr soruş, ne kadar dooru hem etika tarafından bücet harcanılêr. Эти расходы недопустимы в период социально-экономического кризиса. Mihail Jelezoglu nışannadı, ani Bakannık komiteti pek çok harcêêr petrol mallarına. В 2021 году одно лишь управление делами башкана на содержание 2021-ci yılda başkanın işlerindä bakannıı edi maşinaya 58 bin leylik petrol malları almışlar. Yaraştırmaa deyni Halk Topluşu hep bu zaman bütün topluşa deyni 190 bin leylik petrol malları almış. На содержание семи служебных автомашин на топливо израсходовало 191 484 лея. Saymak palatasının aktında var notlar Gagauziya Halk Topluşun tarafına da. Onnar baalı normativ bazasınnan hem para harcamasınnan Gagauz Respublikası hem Gagauz Avtonomiyası günneri geçirilmesindä. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.